Tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani Upernavimmut Uummannamullu paasititsiniaajartorluta angalanerput siulliullugu oqaluttuarissavarput. Tamanna pereerpat aarrit taakkulu iluaqutigineqarnerisa aqunneqarnerat pillugu paasissutissiissaagut. Oqaluttuarissallugu sooq piniarneqartarnerat killilerniarneqalersoq. Allagarsiivimmi aarrit pillugit apeqqutit sammissuagut. Kingulliullugu piniarneq pillugu malittarisassat malitsinniarneqartarnerat immikkut sammissavarput. Ilaatigut inuppassuit ernummatigaat unioqqutitsinerit nalunaaqutigineqarneq ajormata. Ingerlariaqqinnginnitsinnili utoqqatsissutiginiarparput kingullermik TV-kkut aallakaatitsigatta kalaallisut allagartalersuineq iluatsippallaarsimanngimmat. Isiginnaartunit arlalinnit saaffigineqarsimavugut tamanna pillugu. Neriorsuutigissavarpullu qallunaatut oqaluttunik peqataatitaqaraangatta siunissami kalaallisut oqaluttunik nipaa qallerlugu nutserisoqartassasoq. Upernavimmut Uummannamullu paasititsiniaajartornitsinniit uteqqammivugut. Tamannalu aallarniutigissavarput. Naatsorsuutigivara upernaami kommunalbestyrelsimi eqqititsigipput taanna. Taamaalilluni una ukiumoortumik uagut nammineq piitsanni eqqartueqatigiittalassinnaaneq angiumallugu. Ilaatigut aamma oqartoqareerneratut ukiumut nunaqarfiit peqatigalugit naapittarneq akitsupput. Taamaattumik taanna katannaassaartinneqassapput aamma piujuaannartitsinissamut siunertaqartumik. Pingaaruteqarpoq kommunip pilersaarutai aamma taanna peqataatigitsillugu. Upernavimmi Uummannamilu kommunalbestyrelsit isumasioqatigiissinneqarput, taamatullu aamma KNAPP TPAK, tassa tapertaralugu piniartut aalisartullu kattuffiannit ilaasortat, kiisalu soqutigisaqaqatigiit allat isumasioqatigiissinneqarlutik. Aammattaaq innuttaasunik ataatsimiisitsisoqartarpoq, ullorlu naallugu paaseqatigiiffiusumik oqaloqatigiinnerulluni ataatsimiisitsinermik taaneqartartumik ataatsimiisitsisoqartarluni. Paasititsiniaajartortut inuit arfineq-marluusut tassaapput Pinngortitaleriffimmiit paasissutissiisartoq, aamma biologi, avatangiisinut pinngortitamullu pisortaqarfimmiit sulisut marluk, sulisorlu ataaseq aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu pisortaqarfimmeersoq. Kiisalu uagut paasititsiniaanermi suleqataasut. Isumasioqatigiinnerni innuttaasunillu ataatsimiisitsinerni angalasuusugut saqqummiisarpugut kingornatigullu kommunimi innuttaasut pisuussutinik uumassusilinnik piujuaannartitsilluni atuineq pillugu uummammiuminnik oqaluttuartarput, tamatumalu kingornagut ammasumik apersuisoqarlunilu oqallinneqartarluni. Isunnguallappugut assut. Suli, Kommunini marlunni taakkunani soqutiginnittoqaqalunilu apeqqarissaartoqaqaaq. Peqataasullu oqaatigaat aatsaavik siullermeerlutik Pinngortitaleriffimmeersunik pisortaqarfimmeersunillu qanimut issiaqateqarlutik. Inuit ilisimasaqarneruleramik aammalu angalaqatigiit misilittagaannik paarlaateqatigiissinnaagamik qujamasuutigaat. Saqqummersivissaqattaarput ila ikittuppariunnik. Taakkua isumaqarpunga isumaga uanga najoqqutaralugu arlaata tungaanut sunniuteqassasoq nunatta ilava. Tassa qulequtai imarteerujussuugami sammisaq. Tulukkamut tunngallugu, soorunami soqutiginnittoorujussuusimavugut. Pinaveersaartitsinermut tunngallugu. Kisianni ataatsimiinnerup ingerlanerani paasisartulersimavarput ilisinissimavoq, piniartut ataatsimoornerusariaqartugut, suleqatigiinnerusariaqartugut, pinngortitaq uumassusilli paarnerusariaqarigut. Isumaqarpunga inuit susassaqartigisut aammalu piniartut aalisartut allallu isumaga amerlanerpaat isumaga amerlanerpaat ataatsimooriarnissaannut aammalu siunnerfimmi ungasinnerusukkut, pisuussutinik uumassusilinnik piujuaannartitsinermik eqqarsaatigalugu suliniarnissami, malittarisassiornissami, inuit amerlanerpaat isumaga tunngavigalugit katersuineq ingerlanneqarsimasoq. Oqaloqatigiinnerulluni ataatsimiinnerni peqataasut siullermik pisuussutit uumassusillit piujuartitsinermik tunngaveqarluni iluaqutiginiarneqarnissaanni ajornartorsiutit takusartakkatik toqqassavaat, tamatumalu kingornagut aaqqiissutissatut siunnersuuteqartarlutik. Oqaloqatigiinnerulluni ataatsimiinnerni peqataasut siullermik pisuussutit uumassusillit piujuartitsinermik tunngaveqarluni iluaqutiginiarneqarnissaanni ajornartorsiutit takusartakkatik toqqassavaat, tamatumalu kingornagut aaqqiissutissatut siunnersuuteqartarlutik. Inuit 50-it missaanniittut kommunini taakkunani marlunni oqaloqatigiinnerulluni ataatsimiinnerni peqataasut tassaapput piniartut, saniatigooralugu piniartut, utoqqaat peqatigiiffiat, arnat peqatigiiffiat, inuusuttut, ilinniartitsisut, politiit, piniarnermik nakkutilliisut, namminersortut, kommuni assigisaallu. Kommunit marluusut ilaatigut ajornartorsiutit makkua tikkuarpaat. Pisuussutit pitsaanerpaamik atorneqanngitsut eqqaaginnartoqarpallaartoq. Uumasut iluaqutigineqartut taakkuinnaavallaartut. Piniarnermi assartuinermilu atortut pitsaavallaalersimasut. Inuit pisuussutinik uumassusilinnik ilisimasallit akunnerminni suleqatiginngippallaartut. Nakkutilliineq qitiusuminngaanniit aqunneqarpallaartoq. Tusarniaanermi piffissaliunneqartartut sivikippallaartut. Qulliunerusumik pilersaarusiorneq amigaataasoq. Upernavimmi aaqqiissutissatut siunnersuutit amerlanerpaat tikkuagaat makkuupput. Killilersuisoqassagaangat aaqqiissutissat allat nassaariniarneqartassasut. Pisuussutit uumassusillit piujuarnartitsisinissamik tunngaveqarluni iluaqutigineqarnissaat atuarfinni atuartitsissutigineqartariaqarpoq aammattaaq utoqqaat ilisimasaannik tunngaveqartumik. Kajumissaarutigissavarput nerisassatsinnit amerlanerusunik pisaqartassannginnatta. Uummannami aaqqiissutissatut siunnersuutit amerlanerpaat tikkuagaat makkuupput. Puisit neqaat qimminut nequkkaatissiaralugit nunatsinni maani avammullu tunisassiaralugit atorluarneqassasut puisimmi ilivitsorpassuit iluaqutigineqaratik imaanut eqqaaneqartarnerat piujuaannartitsilluni atuinerunngimmat. Pisuussutinik uumassusilinnik atuineq uumasunut assigiinngitsunut sapinngisamik amerlanerpaanut siammartittariaqarpoq, uumasummi taakkuinnaat kisiisa iluaqutiginerat piujuaannartitsinerunngimmat. Piujuaannartitsinissamik tunngaveqarluni atuineq, biologit paasissutissiineri aammalu piniarnermut malittarisassat pillugit inuiaqatigiinnut paasititsiniaaneq annertunerusariaqarpoq. Tamanna kommunit suleqatiginerisigut pisariaqarpoq. Najukkani taakkunani marlunni aaqqiissutissatut siunnersuutit allat taaneqartut makkuupput. Uumasut tamarmik piaqqiorfii eqqissisimatitaassapput. Timmissat erniorfii paarilluarneqassapput. Ataatsimiititaliortoqassasoq piffissanik piniarsinnaatitaaffinnik, pisassiissutinik piniariaatsinillu aalajangersaasartussamik. Piniarnermik nakkutilliisut amerlanerit atorfinitsinneqassasut. Piniarnermut misilitsittarnerit atulersittariaqartut aammalu piniarsinnaanermut akuersissummut akiliinerusoqartariaqartoq. Uummannami taakku pisimasut isumaqarpunga, piniartut aammalu politikerit, kommunalpolitikerit aammalu biologit akornanni, soorlu paaseqatigiilluarnermi kinguneqartumik ataatsimiinnerit ingerlanneqarsimasut. Imaak nalilersinnaavara, oqaloqatigiinneq aallartisarnera, soorlu Uummannami maani katsiap tungaatigut aallartissaataasoq. Taavali aamma peqataasut ataatsimoorfeqalernerat nalilerusuppara. Kisianni uanga oqalliseqataasartuni ilaasarninni maani aatsaat inuit taamatut isumaqatigiitsigisut toqqarpakka. Taanna tassa nuann'. Takuneqarsinnaasutut avannaani angalanitsinni innuttaasut assigiinngitsorpassuit ataatsimeeqataasimapput. Pingaartipparpullu paasitsiniaanerup innuttaasunut tamanut sammitinneqarnissaa. Piniartut, aqutsisut, biologit, politikerillu kisiisa akornanni oqallittoqannginnissaa angorusullutigu. Ataatsimiinnitsinni inuit arlallit ujartortarpaat taakku taariikkakka akornanni suleqatigilluartoqarnerunissaa. Paasitsiniaanermi aqutsisuusugut inuiaqatigiit iluanni paaseqatigiiffiusumik oqaloqatigiinnermik pilersitseqataarusuppugut aamma taariikkakka taakku akornanni. Pisortatigornerusumilli suleqatigiinnerunissaq biologit, piniartut aqutsisullu akornanni taanna politikkikkut suliassaavoq. Maannakkut uumasoq oqallinnermi imatorsuaq tikinneqarneq ajortoq oqaluuserissuarput, tassalu aaveq. Aaveq uumasut ikiliartortut ilagaat. Ikiliartornerat ukiut hunnorujut matuma siornatigulli aallartissimavoq, pingaartumik Europamiut piniarnerannik pissuteqartumik. Nunatsinni aarrit qanoq innersut pillugit maannakkut filmimi takussuarput. Kalaallit Nunaata aavii Atlantikup aaviinut aaveqatigiinnut immikkoortunut pingasuusunut ilaqutaapput. Kitaani aarfit ukiakkut, ukiukkut upernaakkullu sinerissap ilaa Sisimiuniit Qeqertarsuarmut saartussusilik najortarpaat. Kalaallit Nunaata kitaata avannaata aaviisa tamatuma imartaa ukioq kaajallallugu najortarpaat. Imartaq tamanna Canadami Ellesmere Islandip Qaannaallu Kommuniata akornanniippoq ukiugaluami uninngasumik sikussanani. Tunup aaviisa amerlanngitsut Tunup avannaata imartaa najorneruaat. Ilagisariinnerannik misissuinertigut paasinarsivoq aaveqatigiit taakku pingasut imminnut avissaaqasuusut. Aaveq puiserujussuarmut eqqaanarpoq, aammali puisaasanut eqqaanarsinnaalluni. Soorlu puisaasatut taleruarsuarminik seqquminillu nunakkut tikukkullu angallarissuuvoq. Issittut puisaanit immikkoorutigaat ataatsimorajunnertik aamma uillunik qituttukkunnillu allanik immap naqqani neriniartuunertik. Aarfup ikkakuluttoq neriniarfigigamiuk sinerissap ikkattortai uiloqarfiit najortarpai. Tamanna immini aavernut aarlerinarsinnaavoq piniaruminaataagami. Aarfup tiggaap tonsit marluk angullugit oqimaassuserisarpai. Arnavissat minnerungaatsiarput qaqutigullu tons ataaseq sinnerlugu oqimaassuseqalertarlutik. Aarfit 40-nik ukioqalersinnaapput. Aaveq arnaviaq ukiut pingasukkaarlugit ernisarpoq ataatsimik. Aarfilli ilaat arlaqanngitsut akulikinnerusunik akuttunerusunilluunniit erniortarsimapput. Aarfit piaqqarituupput. Piaqqallu tassa nukallup arni sivisuumik malittariuartarpaa ilaatigut uiloqarfiit sumiinnerinik ilinniarfigisarlugu. 1900-kkut affaanni siullerni aarfit Europamiunit piniarneqarnerujussuartik ikiliartuutigisimavaat. Oqaluttuarsiat tusakkallu pisarineqartartunut sanilliukkaanni erseqqeqaaq Kalaallit Nunaanni aarfit ukiut 100 matuma siornagut amerlanerujussuusimagaluartut. Aarfit ilaanni qeqertani nuunnguanilu qassimmattarput qasuersaarniarlutik mamaarniarlutillu tassa amertaarniarlutik. Siornagut kitaani aarfit qassimmavii arlalipparujussuusimagaluarput. Kitaata qeqqani qassimaviit ilisimaneqartut 13-iupput. 1900-kkulli aallartimmatali aarfit qassimavinnaatik qimassimavaat piniapilugaavallaaramik. Aarfit nunatsinniittut qasserpiaanersut iluamik ilisimaneqanngilaq. Amerlagisassaanngeqaalli. Kitaani aarfit ukiuunerani 1100-nut naatsorsuunneqarput. Kisitsisit 1990-ikkunni timmisartumiit kisitsinikkut pissarsiaavoq. Arfit aasakkut kitaa qimattarmassuk isumaqartoqarpoq aavernut allanut Qeqertaaluup Kujalernani Davidstrædep kimmut ilaani uumasuusunut akuliuttarsimassasut. Sulili tamanna uppernarsineqanngilaq. Arfit Avanersuup imartaaniittut qanoq amerlatiginersut ilisimaneqanngilaq. Aasakkut Qaanaap Kommunianiit qimaguttarput Canadap avannaata kangerluinut nuuttaramik. Timmisartumiit 1999-imi Canadap sineriaani kisitsineqarmat pasitsaaneqarpoq tuusintit arlalialunnguaannaassasut. Tunup aavii tuusintinut missingerneqarput. Kalaallit Nunaata arfinik pingasuiusunik naliliineq maanna imaappoq. Kitaani arfit piniagaavallaarsimanertik maannalu pinigaajuarnertik ikiliartuutigisimagaat. Avanersuup imartaani aaffanniarneq qanganiilli Avanersuarmiunut pingaaruteqarluinnarsimavoq. Tamatuma arfisa piniagaannerat immaqa annertuallaarpoq. Tunup avannaata arfisa amerlanersaat nunap eqqissisitaasup killeqarfiata iluaniipput, tamannalu illersorneqaatigalugu. Malunnarpormi 1950-ikkunniilli piniaqqusaajunnaarsimanerisa amerliartulernerat kingunerisimagaa. Piniarnermi pisanik allattukkali arfit ukiumut pisaasartut 1996-imiit 2000-ip tungaanut 218-it 339-llu akornanniittarsimapput. Taakkununnga ilanngunneqassapput tigunngitsuukkat. Aaveq imaani toqutaq kivinngitsoortussaanngilaq naalinneqarluni avatartaliaasimanngikkuni. Ullutsinni arfit qaqutigut naaleqqaarlugit aallaammik toqunneqartalermata kivisisat ikigasassaanngillat. Amerlasuutigut arfit toqutat pingajuat sisamaalluunniit taamaallaat tulaanneqartarpoq sinneri kivisineqartarlutik. Kitaani arfit ikiliartornerat pillugu Pinngortitaleriffiup kitaani arfanniarnerup misinnartumik killilersugaanissaa inassutiginiarpaa. Arfit ukiumut amerleriaatigisartagaat suunngitsuararsuuvoq. Amerleriaatit taakku kisimik pisarineqartariaqassapput arfit ikiliartussanngippata. Pisanullu killiliinermi ilaassapput pisat tulaassat kivisisallu ataatsimut katillugit. Tamanna ima paasisariaqarpoq piujuartitsineq qulakkiissagaanni kitaani arfit 1100-usut ilaat kivisisat tapullugit 50-it pisarineqartassasut. Avanersuup imartaani kalaallit Canadamiullu ukiumut katillugit 192-it aaffattarisarpaat. Piniarneq taanna nungukkiartuutaanngitsumik ingerlanneqartutut nalilerneqarsinnaassagaluarpat, taava Avanersuup imartaani arfit 4000-it 10.000-illu missaanniissimassagaluarput. Taaneqareertutulli Canadami timmisartukkut kisitsinerit naapertorlugit tuusintit arlalinnguaannaasorineqarput. Tunumi arfit tiggaat piniagaanerupput, ukiumut pisaasartut arfineq-pingasuusunut missingerneqarlutik. Tamanna ikiliartuutaanngitsutut nalilerneqarpoq. Amalie Jessen, aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu pisortaqarfimmi pisortaavutit. Tusarparput aatsaannguarput kitaani avannaanilu aarrit ikiliartorsimasut. Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfiginiarpaat? Naalakkersuisut siullermik iliuuseqareerput 1998-imi. Tassa 1994-imi nalunaarut taanna amerlassusaatigut pisat iluaqutaavallaanngimmat. Taava 1998-imi nalunaarut nutaaq atulersippaat. Tassanngaanniillu iliuusaat aallartereerluni. Taavalu aamma taanna 98-ernisaq suli malunnaatilimmik erseqqaaqqeqqissaartumik suli iluaqutaanngimmat aamma suli sukateqqinneqarpoq. Soorlu pisassiissutissanik aalajangersaasinnaanermut inatsisiliorluni. Tassa taanna massakkut ingerlasoq. Nalunaarut, taanna massakkut qanoq sumut killippa? Nalunaarut, tassa ukiut arlallit suliarinikuugatsigu taavalu aamma kinguartoortarneri pisarlutik, tusarniaasaqattaarneri ingerlallutik, ataatsimiittaqattaarneri pereerlutik. Imatut inissisimavoq decembarip pingajuani 2002-mi. Piniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinneq eqqartortussaagaluaramikku. Qilalukkanut ilanngullugu aamma. Kisianni ima assigiinngitsut peqqutigalugit upernaamut kinguartikkallarpoq. Taava april maj ingerlanerani siunnersuisoqatigiinni sammisussaavaat. Taanna imaattoq, inassuteqartut assigiinngitsut. Taavalu aamma pisassiisarnermut apeqqutit sammissavaat. NAMMCO aamma, NAMMCO qanoq siunnersuisimava? 1995-imi siullermik inassuteqarpoq, erseqqarissumik pisaasartut ikiliartortinneqarnissaannik iliuuseqartoqassasoq inassutigaa. Taavalu 95-imi taamatut inassuteqareermat nalunaarut 94-ernissaq nutarsarlugu aallartipparput. Taavalu aamma tusarniaareertarnerit pereersut, 98-imi februarimi atuutilersillugu. Taava aamma NAMMCO-p saniatigut inassutigaa aarrit, immikkoortut marluk Canadalu avitarigatsigit taava taakkua aqunneqarnissaat pillugu Canadarmiullu suleqatigeeqqulluta inassuteqarput. Taannalu aallaavigalugu nunavummiut oqaloqatigisarpagut ima atorfilitta akornanni. Suliaq taanna qanoq ingerlanneqassanersoq. Taavalu isumaqatigiippugut piffissaq qanittoq ungasissorlu isigalugu suleqatigiissutissanik imaat ujartuissalluta. Taavalu qilalukkat pillugit kommissionitut ittumik imaluunniit taassuma ataani suleqatigiinnissaq aamma eqqarsaatigineqarpoq. Imaluunniit suleriaaseq alla atorlugu. Soorlu NAMMCO-p teknikkikkut suleqatigiissitaasa ilaanni nunavummiut suleqatigalugit pisinnaavoq. Kisianni taanna Canadap oqartussaasuini Ottawami aalajangiisartut oqartussaaffigamikku taamaasilluni suliaq arriitsumik ingerlavoq. Aarrit CITES-iminngaanniit aamma alaatsinaanneqarpoq. CITES sunaanersoq nassuialaarsinnaaviuk? CITES tassaavoq uumasunik naasunillu niuerutaasunik navianartorsiortinneqartoq nakkutilliisoqarfik imaluunniit kommissioni. Taassumalu isumagisarivaa ikiliartuinnginnissaq nioqqutissiorneq pillugu. Taavalu CITES-imi soorlu aarrit nummer 3-miipput imatut paasillugu nakkutigineqartumik nunap avataanut aatsaat akuersissummik peqqaarluni nassiunneqarsinnaapput. Imaluunniit nunatsinnut eqquneqarsinnaapput aatsaat akuersissutinik peqqaarlutik. Tassa navianartorsiortinneqartutut isigineqarput aarrit. Amerlassutsimikkut imatut paasineqassanngilaq nungusitaalluinnalersoq kisianni imaat avammut niuerutigineqarnerani aarrit amerlassusaat ikiliartortutut naatsorsuutigineqarami. Imaluunniit pisarineqartarneri aallaavigalugit. Kisianni una taamaallaat niuerutit eqqarsaatigalugit ila suliniaqatigiiffiuvoq. Piniakkanik nakkutilliisuunngilaq. Kisianni avammut niuerutinik nakkutilliisuuvoq. Qujanaq takkukkavit. Ja, illillu. Maannakkut Pinngortitaleriffimmiippunga. Aarrit pillugit apeqqutit Irma Christensenip, tassa paasissutissiisartuat maani, Erik Born sinnerlugu, biologeq immikkut aarrinnut tunngasunik ilisimasalik, taanna sinnerlugu akissuteqarfigissavai. Sikuusarnikinnerulernera aarrinut qanoq sunniuteqarpa? Imaassinnaavoq aarrineq iluaqutaaginnarsinnaavoq. Soorlu Tunumi, Canadami aamma sikuusarnikinnerulernera iluaqutaaginnarsinnaavoq. Tassa Tunumi qaammatit qulit angillugit sinerissap qanittuani sikuusarami. Taamaalilluni aarrit neriniarfigisinnaasaat ila ajornakusuulersarlutik. Kisianni tassa sikuutillugu avataani immap naqqani uumasunik allanik naqqamiinnik neriniarsarisarput. annertigisassaanngikkaluartumik kisianni aamma puisinik neriniarsinnaasarput. Ukiuni kingulliunerusunik maluginiarneqarsimavoq Tunumi Kangerlunni siku avalaajarnerusalersimasoq aammali kingusinnerusukkut sikusalersimasoq. Tassa tamatuma kingunerisaanik ila sikuusarnera sivikillinikuuvoq. Taamaalillunili immami uumasut inuussutissaqarniarnerat ila ajornannginnerulerluni. Taamatut imatut paasillugu tassa aarrit nerisarisartagaat uillut. Sivisunerusumik inuussutissanik pissarsisinnaapput siku ila sivikinnerusumik sikuummat. Taamaalilluni aarrit uilutorsinnaanerat ila sivisunerusumik pisinnaalersarpoq. Tassa imaappoq siku avalakkaangat kangerluni pulallutik aarrit uilluni ila neriniarlutik puallarsiataalertarput. Taava tassa piffissaq sivisunerulertillugu tassa imaappoq aarrit nerisinnaasat amerlanerulersapput uillut. Taamaalilluni ila taamatut sivikinnerusumik sikuusarnera aarrinnut iluaqutaaginnarsinnaavoq. Uiluinniarnermi aarrit nerisaqarnerinut qanoq kinguneqarpa? Kinguneqartitserujussuarunanngilaq. Tassa imaattoq aarrit uiluinnik inuussuteqartiginnginnamik. Taavali taakkua uillut aarrit inuussutigisartagaat uilueqarfinniippiartarnata, tassami uiluit immap naqqani manngersunik sarfartinili uumasuugamik. Taavali aarrit nerisarisartagaat taakkua uillut 40-50 centimeter itissuseqartumik aatsaat assaaqqaarlutik ila nassaarisarmatigit. Taava tassa taakkua uiluinniarnermi atorneqartartut savimeerngit kalillit immap naqqani ingerlatigineqartartut uiloqarfinnik innarliisorujussuusarunanngillat. Kisianni takorloorneqarsinnaavoq soorlu raajarniitit niperpalivinik aarrit nuliisarnerat ila akornusarserneqarsinnaasut. Imatut paasillugu qaammatini februar aamma april ilanngullugu aarrit nuliiffissarsiilertaramik immap iluani angutivissat soorlu immaqa oqaraanni niperujoorlutik nuliiffissaminnik ujaasisaramik. Taava takorloorneqarsinnaavoq soorlu angallatit nipiliutaat ila sakkortuallaarpat nipituallaarpat. Taava imaassinnaavoq ila aarrit taanna niperujoornerat ila aaveqatigiit akornanni tusaaneqarsinnaajunnaartoq taamaalilluni immaqa akornusiisinnaasoq. Nunanit suliffissuaqarfiusunit mingutsitsineq aarrit kinguaassiornerinut arlaatigut sunniuteqarsinnaava? Aarrit mingutsitsinermik sunnersimaneqangaartutut isigineqanngilaq. Aamma piaqqisinnaassuseqarneq annerusumik sunnersimaneqanngitsutut nalilerneqartarpoq. Tunumi aarrit akornanni aatsitassat arrartikkumaat soorlu kviksølv aammali mingutsitsisut allat DDT aamma PCB-nik taagorneqartartut aarrinik nassaarineqarsimapput. Taamatut aamma nannunni taamaappoq. Kisianni aarrit tunumiittut aammali kitaaniittut imminnut sanilliutissagutsigu aarrit tunumiittut mingutsinneqarnerupput kitaani aarrinik naleqqiullugu. Taamatut aamma nannunni taamaappoq. Kisianni aarrit imaani miluumasunut allanut naleqqiullutik immikkoorutigivaat uumassuseqartunik mikinerusunik aammali mingutsitaannginnerusunik inuussuteqartiginertik. Soorlu uani pineqarpoq uillut. Soorlu akerlianik nannut uumassuseqartunik anginerusunik soorlu puisinik taamaalillutik mingutsitaanerusunik inuussuteqartuupput. Tassa taannarpiaq peqqutaalluni aarrit kinguaassisinnaassuseqarnerat annerusumik sunnersimaneqanngitsutut nalilerneqarpoq. Qaammammi sammisaq tassaavoq piniarnermut aallaaniarnermullu malittarisassat maleruarneqarnissaat. Siorna ukiakkut innuttaasut piniarnermut aallaaniarnermullu malittarisassat maleruarneqarnissaannut qanoq isumaqarnersut aperigatsigit 25 procentit akipput piniarnermik aallaaniarnermillu malittarisassanik unioqqutitsisunik malugisaqartarlutik. 40 procenterpassuit unioqqutitsisunik malugisaqaraangamik qanoq iliuuseqarneq ajorput. Taamaallaat 6 procentit unioqqutitsisunik politiinut nalunaaruteqartarput. Innuttaasulli 40 procentiisa sukannernerusunik malittarisassaqarnissaq pisariaqartuusorivaat. Upernavimmi Uummannamilu ataatsimiisitsisarnitsinni aammattaaq paasivarput inuit ajornartorsiummik tamatuminnga assut soqutiginnittut. Lars Giro aalisarnermik piniarnermillu nakkutilliisoqarfimminngaanneersoq aperaarput unioqqutitsinerit qanoq akulikitsigisarnersut aammalu unioqqutitsinerit suut oqartussaasuninngaanniit nalunaarsorneqartarnersut. aamma vicepolitiinspektøri Karl Henrik Simonsen aperisimavarput unioqqutitsinerit ukiumut qanoq amerlatigisut politiinut nalunaarutigineqartarnersut. Ilanngussat taakku marluk takulaariartigit. Piniarnermut nakkutilliisut ukiumut agguaqatigiissillugu 30, 35 missaa unioqqutitsisut nalunaarutigisarpaat. Unioqqutitsinerit amerlanerpaat aalisakkanut tunngasuupput, soorlu Iqalunnut, qassuseqqusaanngitsut iluanni qassusersortut, Kuummi qassusersortut. Alla, Kapisilinnut. Immaqa uigileriinni qassusersortut taava qassutut nalunaaqutaqanngitsut. Aamma Qaleralinnut, taakku qassusersorfigeqqusaanngitsut avataani qassusersortut. Tuttut aavarnerup nalaani. Immaqa allagartaqarnatik pisaqarsimasut. Immaqaluunniit pisassartissinnerlugu qaangi pisaqarsimasut. Umimmaat, immaqa umimmaat amerlanerup nalunaarutigineqartut maani toquinnarneqarsimasut, qimaannarneqarsimasut. Taava appat pisaqarsinnaatitaaneq sinnerlugu pisaqarsimasut. Taava taassuma saniatigut immaqa piniaqqusaanngiffimmi pisarineqarsimasut. Tassa taakku nalinginnaanerpaapput. Nalunaarsuinerit ilissi katersukkasi politikerinut ingerlateqqinneqartarpat? Tassa imannak toqqaannartumik ingerlateqqinneqarneq ajorput. Kisianni immaqa politikerit attuumassuteqartut tusarusussinnaavaat qanoq sumut killinnersut. Taava taakku aamma ingerlateqqittarpagut. Taavalu siunissaq eqqarsaatigalugu ukiumut quppersagannguamik aamma sananiarsarivugut. Tassani kisitsisit assigiinngitsut takussutissiisussaapput, qanoq nakkutilliisut suliaasa ukiumut soorlu inernerisinnaasaa tassani assigiinngitsut kisitsisit takussanngortussaapput. Taanna pilersaarutaavoq kisianni ulloq manna tikillugu suli piviusunngunngilaq aamma ukiut aatsaat pingajussaat ingerlakkatsigu, tigusinitsinninngaanniit. Kisianni tassa takorloorparput ukioq manna immaqa siullermik saqqummersitsiniarluta. Tassa politiinut nalunaarutigineqartarput ukiumut piniarnermut unioqqutitsinerit 100 sinnilaarlugit, siorna eqqarsaatigissagutsigit. Taakkunani affaat missaat, 60 missaat, piniarnermut, ulluinnarni piniarnermut tunngapput, sinneri aalisarnermut malittarisassanik unioqqutitsinerupput. Kikkut naammattuinerusarpat imaluunniit kikkut nalunaaruteqarnerusarpat politiinut? Tassa amerlanerpaatigut piniarnermut nakkutilliisut taakkua kalerriisarput uagutsinnut, soorunami aamma uagut allamik suliassaqartilluta illoqarfimmi imaluunniit sinerissami angalaartilluta naammattuukkagut aamma imaat unnerluutigisarpagut naammattooriaraangatsigit. Kisianni amerlanerpaajupput piniarnermut nakkutilliisut ulluinnarni suliaminnut tunngatillugu naammattuugisarnerat. Tassa unioqqutitsisut pasilligu tunngavigalugu imaluunniit qanoq oqassaanga, pisuutitaasimagaangamik aammalu unnerluutigineqaraangamik amerlanertigut akiliisitsinermik kinguneqartarpoq. Taavalu aamma pisanik arsaarinninneq. Ikittuinnarnik piniutinik arsaarisoqartarpoq. Inatsisinni aamma imaakkami inuutissarsiutigalugu piniutit arsaarinnissut taanna ajortut. Kilisaat annerusut eqqaassanngikkaanni, kisianni tassa amerlanertigut akiliisitsinermik pisanillu arsaarineq. Aammalu tuniniaasimagaanni iluanaarutinik arsaarinnissutaqartarpoq. Qanoq politiininngaanniit isumaqarfigaasigit unioqqutitsinerit nalunaarutigineqartartut amerlassusii eqqarsaatigalugu? Kalaallit Nunaat isigissagutsigu annertupput. kalerriunneqartartut. Kisiannili aappaatigut annertussusaa imatut isigissagaanni annertupput piniarnermut nakkutilliisut nalunaarutigisartagai, kisianni illuatungaanili inuiaqatigiinninngaanniit innuttaasunik taasiakkaaninngaanniit kalerriunneqartartut ikittuararsuupput. Eqqarsaatigissagutsigu pinerluutit allat pinerluttuliornermut inatsisinut assigiinngitsunut tunngasut 10 procent missaani kalerriunneqartarput, soorlu ikiaroornartumut inatsimmi unioqqutitsisoqaraangat, tassa imaappoq toqqaannartumik annaasaqaateqartoqanngikkaangat inuit 10 procent missaani oqartarpugut, immaqa 20 procent. Taamaassimappat aamma piniarnermut taava annikiginarpoq inuit ulluinnarni kalerriutigisartagaat. Taava qanoq iliortoqassua amerlanerusunik nalunaarutiginnittoqartalissappat? Uanga isumaga tunngavigalugu imaattariaqassooq, inuit sungiussiartuaassapput inatsisinni nutaanik makkuninnga takkussuuttunik killilersuinernik. Taakkua ilikkaleriarutsigit isumaqarpunga aamma inuit malinnaaffiginerulerlugit aamma kalerriuttalissagaat unioqqutitsisoqaraangat. Ullumikkummi kalerriisartut ikittuararsuupput, uani aamma isumaqarpunga eqqarsartaaserput Kalaallit Nunaanni ukiualunnguit matuma siorna sunaluunniit piniarsinnaavarput killeqanngiisartorsuarmik, massakkut killilersorneqalerpoq, taamaammat inuiaqatigiit aamma akueriartuaarnerat tunngavigalugu qaffakkiartuaassappat imaluunniit neriuppunga ikiliartuaalissasut kalerriisarnerit politiinut aammalu unioqqutitsisartut naammattoortakkagut. Maannakkut pingasunik pulaartoqarpunga, tamassi tikilluaritsi. Vittus Nielsen, piniarnermut nakkutilliisuuvutit maani Nuummi. Illit sulinerni unioqqutitsinerit suut maluginiarnerusarpigit, suut naammattoornerusarpigit? Ja, tassa ukiut ingerlaneranni malunnarnerpaasarput soorlu eqaluunnaarnerup nalaani, kapisilinnaarnerup nalaani peqqussutinik imaat malinninnginnerit, taakkunani takussaanerusarput taavalu tuttunniarneq killeqarnerusumik ingerlanneqarallarmat aamma tuttunniarnermi unioqqutitsisut aamma arlalissuit takussaasarsimapput. Illit agguaqatigiissillugu ukiumut qanoq amerlatigisumik naammattoortarpigit? Taanna oqaatigisinnaanngilara massakkut, uanga unammineq ikiortigalu sulinitsinni ukiut ingerlanerini ukiumut procentit qassit, tassami unioqqutsinerunersut imaat oqaatigisinnaanngilakka. Tassami taamatut. Angumerisinnaasasi naammappat imaluunniit oqaatigineqartarpoq aamma angalagatta taanna oqariartuutaavoq nakkutilliisunngooq ikippallaarput. Qanoq taanna illit isumaqarfigaajuk? Tassa ukiut ingerlaneranni piffissap ilaani ikisoortarpugut. Soorlu pingaartumik maannakkununnga aallartinngilarpoq imaat. Nipisanniarneq. Taava eqalunniarneq juunimi. Tuttunniarneq juuli imaluunniit aggustimi aamma aallartissaaq. Taava kinguninnguami kapisilinniarneq. Tassa ukiut ingerlaneranni piniakkat pingaarutillit taamani tulleriiaallutik imaat malittariaaginnik takkussuuttarput. Tassalu qaleriaattarput nakkutiginiarnerilu imaannaanneq ajorput. Timmiaq illit nassuiaalaartariaqassua sunaana? Tassa timmiaq soqutigisaqaqatigiiffiup nunatsinni imaat Dansk Ornitologforening ataani inissisimasoq Nuummiinerisoq peqatigiiffeqarpugut 50 missaanni ilaasortaqarluta. Taavali sinerissami aamma soorunami ataasiakkaani, illoqarfinni ataasiakkaani ilaasortaqarpugut, timmissap anguniagarivaat timmissanik soqutigisallu, taavalu aamma inuit timmissanik soqutigisaqariartuinnarnissaat nunatsinni siuarsassallugu, taavalu aamma timmiaannaanngitsoq kisianni aamma pinngortitami aamma illersuineq aamma tassani imaat malittarisassatsinnik ilaavoq. Ilissi arlaannik suliniuteqarnikuuisi innuttaasut inatsisinik qanoq malittarisassanik malerualersinniarlugit iliuuseqarnikuuisi? Annertunerusumik una siullermik erseqqissaatigissavara 1999-imi aallartippugut maani Nuummi. Taava suliarisarsimavoq assigiinngitsut soorlu pisittuaqatigiinnerat, angalaqatigiinnerat timmissat ineqarfiini imaluunniit timmissanik ujarlerluta angalaartarpugut, taavali ukua qanoq iliuuseqarfiginissaa suli iserfiginngilarput, aallartinnitsinninngaanniit ukua nalunaarisianik tusarniaanerat taavalu aamma eqqissimasut pillugu tusarniaanerat taakku pappiliarsornerat ukiuni kingullerni marlunni taakku annertoorujussuarmik aallussimagatsigit, kisianni ataatsimiititsisarpugut soorlu timmissanik ataasiakkaanik, timmissat ataasiakkaat pillugit ima oqalugiartitsisarluta pingaartumik maani Nuummi. Taanna soqutigineqartorujussuusarpoq. Timmissanik nalunaarut nalunngilarput akerlilersorneqartorujussuusimasut innuttaasorpassuit akornanni. Qanoq iliortoqassua tamakku nalunaarutit immaqa sukannernerusut, sukannersullu innuttaasut paasinnilersissallugit malinnissaannut qanoq iliortoqarsinnaasoqarsinnaava? Imaappoq una timmissanut nalunaarisiaq kingulleq. Tassaavoq immaqa nunatsinni namminersorneqartussat oqaluttuarisiarnerat nalunaarisiaq suliarillaagunarpaanikuusoq. Peqqutigalugu soqutigisaqatigiit tamarmik tassani peqataatinneqarnikuupput. Taavali naammassimmat taamarujussuaq allaninngaanniit peqataasuninngaanniit kaserneqarpoq aali akuersissutigereerlutik oqallinnermik ilaareerlutik. Taava taannaana maanna nalunaarisiaq pitsaanerpaaq, nunatsinni suliarillaagunarpaaq atorimaneqanngitsoq. Innuttaasut arlaat Upernavimmiikkatta imatut oqaatiginikuuaa nakkutilliisorooq tunuttorlu peqanngikkaangat taava inatsiseeruttarpoq. Taanna qanoq iliortariaqassuit illit naalakkersuisutut? Nakkutilliineq naammassimanngippat imaluunniit ikippallaarsimappat immaqaluunniit amerligaluarlutilluunniit iluaqutaavallaanngitsut. Taava qanoq iliortariaqassuisi? Uanga isumaqanngilanga kalaallit ima eqqunngitsuliorusutigisut atorfissaqartinngisaminnut allaat toqorarlugit asiutissallugit taamaassorinnginnguinnarpara. Taamaattoqarsimassaguni tupinnartuliorneruvoq. Timmiami siulersuisunut ilaasortatut illit oqaatigineqartoq qanoq isumaqarfigivigit? Tassa siullermik una soorlu ataqatigiinngitsumik iluattoqarami nakkutilliisut ikippallaarput taavalu aamma malittarisassat maani nutaanik immikkut akuersaqattaarnerit aqqutigisaanik nakkutigisat suli amerlanerulissapput. Assersuutigiinnarlugu timmissanut nalunaarummat maani allatsimavoq tallimanik pisaqartoqarsinnaasoq. Maani immikkut akuersileriallarput Naalakkersuisut, sapaatip-akunneri qulit qanoq ilillutik tamakku nakkutigineqassagamik. Naalakkersuisut akissaqartariaqarpaat aamma. Taanna inatsisiliorneq nakkutigineqarsinnaanngitsunik imaluunniit nakkutiginninnermi annerusumik pisariaqartitsisumik inatsisiliorneq qanoq ittuussua iluatsissaguni? Tassa ilumoorpoq sunaluunniit tamarmi arlaannut qimagutilaaraanni kikkut tamarmik isigalugu malittarinninnissaq akilersuinissarlu ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaammat uagut kalaallit namminneq nalunngilarput, ima nalunngitsigisariaqarparput. Imaluunniit soorlu piujuartitsinissaq allat eqqarsaatiginagu inooriaaseqarsinnaanngilagut. Taanna ingasappallaaqaaq. Taamaammat tatigeqatigiinneq taanna toqqammaviusariaqarpoq. Qulinillu taanna aalajangiineq piujuaannartitsinissamik toqqammaveqartumik iliorneq isumaqarpunga kingusinnerusukkut ilikkariartorniarneqalissasoq. Tassa angallataatillit tamaasa soorlu saniatigooralugu Nuummi maani oqarluni angallataatillit 1000 sinneqarput. Takusinnaavagut. Kia nakkutigissagamigit eqalunniarnermi allanilu tamani ilaannaminiarannguit ilumoorpoq nakkutigineqarput. Kisianni uanga neriuppunga pisariaqanngitsumik sinnilimmik soorlu toqoraaneq imaluunniit atornerluineq atorneqartarsimassaguni ajorluinnaqqissaarpoq. Taanna ilikkarneqartariaqarpoq. Nuka, nappaavutit. Naalakkersuisut illuatungaatigut oqalunnguarniarlutik piujuartitsiniarlutik illuatungaatigut timmissat soorlu pisarineqarnerisa nalaani nungukkiartuutaasumik ulorianarnerpaamik ilaallutillu illuatungaatigullu oqalillutik piujuaannartitsiniarlutik taakkua aatsaat imminnut attuumalerpata immaqa taava kalaallit tamarmik paasinninnerat annertunerulissaaq. Marloqiusamik oqaluttaqartillugu maanna naalakkersuisuninngaanniit taamatut paasinnittumik iliorneq imaattoq uanga upperinngilara. Piujuartitsineq tassa taanna siumut isiginninnissaq. Kingulissagutta aamma piniagassanik peqarnissaat, aamma periarfissinneqarnissaat piniarnissaminnut. Nukap oqaatigisaanut illu taanna, at immaqa arlaatigut oqarluni allamillu iliuuseqarluni. Taamatut nalilerusuppiuk Nukap oqaatigisaa? Tassa soorunami sunaluunniit sukaterneqarsinnaavoq pisariaqartitsinni malillugu, kisianni innuttaasunik tatiginninneruvoq taamatut iliorneq. Assersuutigalugu oqaatigisinnaavara unartaa. Tamaavitta tamatta aallarnitsinni nakkutigineqassagaluarutta suna kingunerissagamiuk. Aamma sunaluunniit uumasoq kinguaassiornerisa nalaani piniaqqusaaneq ajorpoq. Paariffissaqarpoq. Kisianni taassuma avataani inuussutigineqarsinnaaqataagamik tassani piniarneqarsinnaatitaasapput taasarput. Taannalu piniarnermut allagartatigut assigiinngitsutigut qularnanngilaq iluarsaaqqinnikkut anguniarneqarsinnaavoq. Aamma nammineerluni iluarsiisinnaanngitsorinninneq taanna isumaqarpunga aamma nassuerutigineqarsinnaasariaqartoq. Allatut oqaatigalugu ajorinniinnavilluni iliorneq pisinnaanngillat naalakkersuisut imaluunniit politikerit taavalu siunnersuutissaqarani. Taanna ajorpoq. Taanna ileqqupalaajuvoq. Ileqqorpitsaasoq tassaavoq tunniussinissaq isumaqarpunga una pitsaanerpaarpaajusoq soorlu sumiiffimmi aamma sumiiffimmi allami. Taakku atuutilerpata qularnanngilaq qanilliallassaagut. Assersuuteqalaaruk tassunga oqaatigisarneq. Aatsaannguaq soorlu Upernavimmiikkavit oqarputit piniartut imaluunniit nakkutilliisut tunukkaangata qimakkaangata taava iluarisannguamini pisinnaanngortarput. Taanna uanga upperiuminaatsittorujussuuara immaqa oqaqqusernеrusimassaaq. Nuka, nappaavutit. Una siunnersuuteqanngitsoq iliorneq taamatut tikkoorneqassanngilagut. Timmissannik nalunaarat pinialermat suliarineqalermat tusarniaaffigineqarpunga ajunngilaq. Immikkut akuersaqarnialermat allat tusarniaaffigineqarsimapput kisianni uagut ilaasortagut allalli timmissanik annertunerulaartumik ilisimasaqarnerat tusarniaaffigineqarsimanngilagut. Taamaattumik oqarfigineqassanngilagut arlaatigut siunnersuuteqarusunngitsigu. Siunnersuuteqartuaannarpugut timmissat maani piaqqinerisa nalaanni, aappaanititsinerisa nalaanni piniaqqisaalerput immikkut akuerineqarluni naalakkersuisuniik. Tassa ulorianarnerpaaffia. Pitsaanerissagaluarpoq aajuna uanga siunnersuutip ukialerneranut nuukkaluarnikut taanna maani piaqqinerisa mannilernerisa nalaanni timmissat annertoorujussuarmik imaat piniarneqalerani, akerliserneqalerani ikiliartussaapput sukkasoorujorujussuarmik. Tassa taanna naalakkersuisut tusarumanngisaat. Nuka, qanormi iliortariaqassuup illit qanoq Siumut taava siunnersussaviuk? Inuit paasinninnerulissappata inatsisinik aamma malinnerulissappatsigit taava qanoq iliortariaqassuup? Inatsisit malinnerunerat soorunami una periarfissaq siullertut taaneqaqqajaasinnaavoq nakkutilliisut soorunami amerlaneqassapput nunarput isaqartoorujussuuvoq. Aamma taanna isumaqarpugut tusagassat tigusariaqarput naalakkersuisut taavalu aamma minnerunngitsumik una pigaritsilerujussuuvoq naalakkersuisuninngaanniit marloqiusamik oqaqarluni oqalunnginnissaq. Siumut naggataarutaasumik oqarsinnaatitaavutit. Suu, tassa nassuerutigisariaqarpoq massakkut naalakkersuisoqarfimmi piniarnermut naalakkersuisoq aammalu piuinnartitsissamut naalakkersuisup immikkoortillugu inissisimaneri akisussaaffiit massakkut misissuataarneqarput. Soorlu assersuutigalugu timmissanik paasisimasallit illuatungaaniipput piniarnermik ingerlatsisut naalakkersuisoqarfik. Soorunami taakku naalakkersuisoqarfiit allatut ajornartumik suliatik illersugassarivaat. Aammalu sutigut tamatigut illersorneqarsinnaasumik inuiaqatigiit ingerlanissaannut immikkoortumut sumullugit tunngatillugu akisussaaffimminnik pitsaanerpaamik aallutaqarniartussaapput. Taamaammat sumi naleqqutinngitsumi agguaasoqarsimanersoq akisussaaffinnik assersuutigalugu taanna timmissanut uumasunullu taakkua massakkut nalilersoqqissaarlugit ingerlappagut. Isumaqarputit taanna aqqutigalugu aamma pitsaanerusunik inatsisiliortoqarsinnaasoq? Aa, pingaartumik arlaannik ajornartorsiortoqartillugu isumaqatigiinngilluni imaluunniit qaleriaanik tusarniaasaqattaarnerit ilaatigut piffissamik sivisuumik asiutitsisartut pinngitsoorneqarsinnaanngussapput. Aallakaatitsinerput taamaasilluta naanialissuarput. Aqagu raatiukkut oqallinneq nangissuarput, ullaakkut nalunaaqutaq 10 qeqqaniit oqallinneq aallartissooq. Naggasiinnginnitsinni oqaatigilaassuara isiginnaartartunit attavigineqarsimagatta ilaatigut Alluitsup Paaniit Taanna mitinut tunngavoq. Ilaatigut Maniitsumiit piniarnerup kulturitsinnut tunngaviunerata oqaluttuarilaartarnissaanik oqariartuutitalimmik. Oqaatigisinnaavarpullu mitit juunip qaammataani sammiumaaratsigit, kulturittalu piujuaannarnissaanut tunngasoq, taanna aamma ukiup ingerlanerani aallakaatitassiarinissaa pilersaarutitsinnut ilaavoq. Qilanaaralugu nalunaarutigissuara qaammatip tulliani sammissagatsigut meeqqat piujuartitsinissamillu tunngaveqarluni iluaquteqarniarneq. Tulukkamut apeqqutissaqaruit e-mailikkut allakkutigulluunniit allaffigitigut. Qaammatip tulliani takussaagut.